Loke papia awe ta loke Setar ta nifiká den nos bista, loke nos tin awokinan komo kompania ta un fundeshi fuerte pa e futuro ku lo bin. Anto mas splika un rato riba e parti teknológiko, tambe nos a papia riba e parti di kultura, e kompania nos sali for un ámtenarei di ta hendenan di ámtenar mester a bai den un NV, mester a bai traha un otro forma. Ta agresivo, nos mester a sòrg pa un kultura, anto mas importante mes, servisio na kliente tabata un di e partinan mas importante di esei tambe. Anto esei ta parti di kultural, despues a bin empleadonan mes, una bes bo ke traha na Seitar, ta lifelong learning e ta, pasobra bo no ta stòp nunka di di studia. Mi a duna un ehèmpel tambe kon lihé e mundu ta bai, kon lo bai den futuro, si tin algun kos ta pasa kada biaha awoki kada aña, Den futuro esei aki 20 aña loke ta pasa cuatro bes pa aña lo tin un cambio grandi y nan ke men e muchanan cu awendia tin 10 aña, aki 50 aña, 60 aña, den momento e nan lo mak mei cada 11 dia un cambio rond di nan. Bo tin un idea di con e velocidad ta bay y trahadornan, empleado di esei ta mester por esei pasobra nan lo ta e hendenan cu duna probablemente e tecnologia tras di dje pa bo tin un idea kico ta. Nos tin passion, nos traha a base di performance, tur esei ta e fundeshi ku nos bista pa esei ta nos a traha e ultimo 40 aña. Awor ta e futuro, e futuro pa esei ta all fiber. Nos a yega e aña ku nos a yega dos tersera parti di e kas nos a pasa banda di nan, otro aña tur kas, tur loke ta negoshi pasa banda di nan. Nan tin e posibilidat di pidi ora tambe. Mientras tanto Aruba mes kaba nos tin 35% konektá na e momento akinan. E final di aña nos a konektá mas ku 60 pa 60 pa 70% i otro aña e lo bai poko poko den añanan pasobra pa bo tin un idea, nos ta purba konektá mas o menos 500 pa luna. E ta nos tempo awor kinan 500 kas pa luna pasa tur nan kambia tur kos nobo pa nan bai riba five. Esei ta nos tempo na e momento kinan. Na final esei ta loke nos ta wak komo esei ta na final logicamente kultura ku empleadonan ku ya mas ku un tersera parti di nan ta hende ku bachelor ku masters dikon pasobra IT e desaroyo teknologiko ta pone ku bo mester tin e hende tambe serka bo anto bo mester paga nan bon pa nan bin serka bo nan mester tin passion nan mester tin drive etcetera den teknologia. Banda di esei papia tambe di e sistemanan. Si bo ke hasi artificial intelligence, e komo importante pa biaha duida no ta artificial intelligence riba dje. Bo mester tin bo sistemanan kla, bo data ku bo tin den bo kompania mester ta strukturá di un forma ku bo por pone AI bai riba dje tambe pa bo por saka maksimal rendement di dje. Nos ke konsentrá riba parti di nos netwerk mes, pero pa e kliente nos ta konsentrá riba e parti di un customer experience mas mihó. Ke si mi ta bai serka bo, mi mester por duna un idea mas lihé kiko ta pas pa loke abo kier. Pero no esei so. Pa e kompania tambe mas kada biaha mester mas efisiente, drei mas mihó pa e kliente tambe haya e value di esei.